Артдагъы йылларда бизин республиканы юртларында янгы-янгы бек арив ишленген межитлер ачылып тура. Шолай бизин Къумторкъали районну юртларында да янгы межитлер ачыла. Ишлеп турагъан жума межитлер генглешдириле. Айтагъаны, Къоркъмаскъалада 90-нчы йылланы башында къурулгъан уллу жума межит юртну жамиятына тарлыкъ этеген болгъан. Жума гюнлер, Аллагьны уллу гюнлеринде юртдагъы жума межитни бинасы халкъгъа тарлыкъ этегенни гьисапгъа алып, юрт жамияты бар межитни артында бирдагъы бир уллу къошум бина ишлеп, межитни ичин эркин этме токъташды. Шо ишге бугюн, сентябрь айны 29-унда, биринчилей кюрчю къазылды. Алякъасына сетка гитсин. Зат бар чы, сыныкъ. Сыныкъ, алякъа. Ондан башлайбыз. Бардыкъ биз Арсеналиягъа, Арсеналия айтды, бир тав юртда гечени ичинде бир уьй къуруп къойду деп айтды. Шолай къуруп къойду. Бир намазгъа чакъырып, намазгъа алып къойду. Шолай этсегиз, намазгъа геле туруп, халкъ сизге бираз гючлери болур гелмеге, кёмекге ари-бери деп, шолай намазгъа къылмагъа. Гелип, мунда мен айтдым, шолай айтды. Огъар бираз рази тюгюл эдим. Сонг баргъанда бирдагъы айтды, шолай этигиз деди. Этдим сонг. Гьали сонг Абсаматланы алып, бир гьисаплар, склад бар эди онда. Авну Исмаила барына да, барына да айтып, ары-бери акелип салып, батыра саблалар, олар къыйынлар, къыйынлар салып, басып ишлеп берди, этдирип. Башында ябып. Сонг билмеймен шону. Оразаны башында уллу гечеми эди, яда ахырында уллу гечеми, гьали эсимде ёкъ шону. Намаз чакъырагъан экен. Гьали зийретлерде биз Абсаматгъа айтдым мен, давай намаз чакъырайыкъ деп. Нечик чакъырсакъ да ары-бери. Шамил конторда зат бар эди ону. Ойнайгъан оркестрде зат бар эди. Алып мен ону да, яни Абдурагьманны атасы ким? Электрик. Электрик. Армияда связь болуп ишлегенмен деп. Къоймай. Шону да тутуп алып гелип, шону да тутуп алып гелип, салып шону затгъа, акъша, маркача намазгъа. Асалер агъайны чакъырып, муна уллулар да гелип бар да, къатынлар бар кёп, о Рагьмат апай бар эди чи, Хазина анасы. Олар да шу ерде Асалер агъай салып басып чыгъып берди. Къатынланы кёбюсю къыйынлар йылады, бугюн де гёрюп турабыз деп. Андан сонг даим шолай этди. Асалер агъай айтды, жума гюн, жума гюн, гьа? Айтма, айтма. Жума гюн, жума гюн чакъырам, дагъы гелмей деп. Неге гелмейбиз? Ачылгъанмы? Гьар гюн гелебиз. Сен гелме, мен чакъырып къоярман деп. Башда эки айгъа ювукъ мен эртенги намазда юрютдюм, къалгъанда Абсамат гелип къала. Сонг шолай гетди дагъы. Пока бу арякъдагъын къургъанча. Ери арса ер къалажакъ, шо бу халкъгъа тиймес учун, шу халкъгъа тиймейбиз вообще. Бу ерден тезирек ачылып къалажакъ. Болса буланы арка этип ачажакъ буланы. Болмаса шу тюпдегилерине шу арканы йимик этип, къысгъача ачып къояжакъ. Шу аркъа ишани бир этди, иш этди. 3 метр 3 этип, булар бундан бийик болажакъ барысы да, ончугъа шолай гелген. Булайына 30 бар, узунлайына 30, а генгиси 18 бар. Муну этген бу бет яны, шуну арты да бираз шугъар ошашлы болажакъ. Тек арты да дальнейший, Аллагь буюрса, созма сюйсек, артына бирдагъы 6 метр къошагъан кюйде шолай планировка дагъы. Запас. Запас метр. Оьзю проезд шу ичинде купулу болажакъ. Имам токътайгъан ерлери, муна бу гиреген ягъы, бу ягъындан артгъа чыгъагъан ягъы да болажакъ. Агьмат Паша агъайгъа айтгъан эдик, Агьмат Паша агъай узру болуп гелип болмады. Шу межитни де шо къургъан эди. Бар затын шунда шо этди. Бар заман башы. Аллагь рази болсун огъар да. Биринчи, Аллагь буюрса, бу межитге деп къазабыз, бизин уллуларыбыз, Аллагь рази болсун, берекетли къоллар тие тура биринчилей. Бизин бу ахырына элчимеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Иншаллагь, бу уллулар, бу уже межит бизин дёртюнчю поколение, гьали бу Торкъали гёчгенли, уже бу дёртюнчю ерде къурула тура межит. Ону учун межитни башлайгъанлардан болмакъ да, о да Аллагь янында уллу насип. Ону учун бизин къартларыбызгъа Аллагьу Таала насип берип тура муну. Иншаллагь, булар гетгенчеге, иншаллагь, муну бизге тургъузмагъа Аллагь гюч-къуват берсин бизге, я Аллагь. Амин. Олар бек ишлежек завод гьали. Гьали бу Биринчилей бу ер тербенген сонг, 70-нчи йыллар шо. Биринчилей гелген заманда мунда баягъы биринчилей халкъ уьйлер этип, уже палатка этип ярашгъан сонг, уллулагъа, Хасокъда Арслан устазгъа баргъан бизин уллулар, нечик этейик шулай межит деп. Къартлагъа айтгъан, срочно, тез, не зат да этип эсе де, сарай этип эсе де, межит къуругъуз деп. Ону учун шу биринчи, биринчи межит. Биринчи межит шу. Юртну ичинде къурулгъан шу. Шунда къурма башлагъан, о вакъти булай болмагъан, муну бираз уьстюн затын арив этген болгъан. Гьали артда сарай къолланып къалды да о. Шонда намаз чакъыргъан, шонда этген, шо битгендокъ, сразу бугъар кюрчю салгъан булар. Бусуна уже кюрчю салгъан. Муну битип, уже биз, уже мунда къылагъан заманда биз де бар эдик, уже яшап. Муну къылып битгенден сонг уже берген, огъар кюрчю салгъан сразу. Уже уьчюнчю межит гьали, о уллу межит о. Бу сагьат биз гёреген. Ондан сонг гьали бу сагьат биз алдында уже дёртюнчю поколениясы. Шу уже 70-нчи йылдан бугюн 43 йыл да. 43 йыл уже дёртюнчю межит уже. Шу бир ерни ичинде оьсе туруп, оьсе туруп уже дёртюнчю гезик гьали бу. Бу авул межитине санамай дагъы, шулай. Къысгъача айтгъан заманда, гьали бу урушдургъан заманда бир 10 йылланы ичинде яхшы дин алгъа бара, жагьиллер геле. Ону учун бизин молодёжгъа бизин баргъан сайын оьсе межитибиз. Ону учун оьссюн деп айтып, дагъы да кёп болсун деп айтып, алдына уже къурмагъа деп. Бугюн нечесидир? 29-нчу, 9-нчу сентябрь, 2013-нчю йыл. Къарай, 43 йыл алда башлангъан нечик, гьали нечик бара, машаллагь. Ону учун болгъанча алгъа барма тарыкъ, развиваться этме тарыкъ. Исламда, иншаллагь, бизин башыбызны тутгъанлар, районну башын тутгъанлар да, Аллагь буюрса, бизге кёмек этежек, иншаллагь. Булар да бизин бирче, биз де булардан бирчебиз, иншаллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин де, буланы да Аллагьу Таала юрегине иман салсын, я Аллагь, иманыбызны артдырсын, я Аллагь. Бу халкъгъа, элге къуллукъ этегенлерден бизин де, буланы да Аллагь этсин, я Аллагь. Аллагь буюрса, битгенде межит нече адам сыяжакъ ичине? Аллагь буюрса, бу сагьат бу межитге гьариси зайыты дагъы муну. Мунда бир 1500 деп сёйлей эди, 1200 деп сёйлей эди. Мундан 6 метрге уллу. Онда, значит, 1500-лар где-то шолай болажакъ о ягъы. Нече къошулгъанда? 3000. Да, общий 3000-лер чыгъажакъ. Общий къошулгъан санагъан заман 3000 адам сыйма. 3000 адам сыйма тарыкъ. Гьали муну, 70-нчи йыл бу ер тербенип гелген бир. Сонг къура туруп, 96-нчы йыл открытиясы болду бу межитни. Бу гьали бу сагьат уллу межитни. Гьали муну бугъар чабып айлангъанлар, бугъар уже шу гьаракат этип айлангъанлар уже бу межитни гёрюп болмады кёбюсю. Неге, уже муну къурса да, уже биз саялы этген, олагъа Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы къабурларын женнетлерден безендирсин, я Аллагь. Гьатта мунда Алмуслим агъай деп, Абхалил агъайны атасы булар, биринчи шу лап боюна алып айлангъанлар, шу минараны бешинчи орунда, шо якъда чыгъартып гёрсетигиз мени деп, бавгъа чыгъартып, шо намаз чакъыргъан вакътисин гёрюп, бу минараны йылагъан деп айтды бир уллу гиши. Ону учун биревлеге, биревлер эте, биревлеге гёрмеге насип де болуп къала, гёрмеге гетмеге. Ону учун Аллагьу Таала бизге булай насип берип тура, межитлени гёрмеге, межитлер этмеге, къурмагъа. Ону учун бизге де, альгьамдулиллагь, минг макътав Аллагьгъа болсун. Бизин булай межитлеге къурушдуруп, бизин межитлерде ишлетегенге Аллагьгъа болсун минг макътав. Ону учун бир таш, гьали о гьадислерде, китапларда айта, эгер бир межитни гёрсегиз сиз, къурулагъан ерини, шо кюрчю салагъанны, чабып тез таш салма къарагъыз. Чабып шону кюрчюсюне ишлеме къарагъыз. Неге тюгюл эсе, бу бары да Аллагьны уью. Шо этилген бир ташынг, бир этген амалынг сени, яни бу чыр деп айтагъан зат минг йыллардан къалагъан зат о. Ону учун шонча заман сен этген, халкъгъа этген къуллукъ, халкъ шонда ишлежек, халкъ шонда намаз къылажакъ. Бир де кемимеген кепде сагъа да шондан савап болуп туражакъ. Ону учун шолай бек пайдалы, ахырат учун бек пайдалы иш шу. Бу сагьат бугюн биз этме айланагъан ишибиз, иншааллагь. Яхшы. Къайсы ягъына къошулса да, болагъанлар акъчамдан кёмек эте, болмайгъанлар оьзлер гелип ишлеп кёмек эте. Гьали бу Осман асгьаба деп пайхаммарны бир къызын алгъан, гечинип бир дагъы къызын алгъан, эки де къызын. Пайхаммар айта болгъан, уьч къызым, ну, болгъан дёрт къызы. Ну, дагъы къызым ёкъ, къалгъанлар да эрде. Эгер дагъы болгъан буса да, шо Османгъа берейим. Бек йымышакъ адам болгъан, бек бай адам болгъан бу. Бу Осман асгьабаны заманына гелген заманда бу Мадина уьстюндеги межити, бу да ар болгъан онда. Хурма терекни япыракъларындан салгъан болгъан. Осман асгьаба бай адам бу, уже гьаким адам, пача адам бу. Китайда, Китай тюгюл, Индияда, Индиядан къызыл агъач бола дей, оьзлени онда китапларда языла. Шо къызыл агъачдан салып, уьстюн бегитген шону. Кёп акъчасын чыгъаргъан бу, и расширение этген межитни. Муну Осман асгьаба. Осман асгьаба сёрюне къарай чы, ислам оьртей, уллу бола. Не этген бу? Гьа, Къарай, масала, шу ерден дагъы да къазылажакъ, шулар оьтме башласа, гьаким къазып шо ерни, сандукъна акъча да салып, алтын, ичине мен Осман асгьабаман, гёмюп къойгъан. Гёмюп къойгъан ичине. Дагъы сиз межит расширение эте болсагъыз, шу мени акъчамны Аллагь учун къолларсыз деп, къара. Адам межитден тоймай адам, Аллагьны уьюн. Ону учун ислам, бусурман адам шолай болма тарыкъ. Аллагьу Таала шо межитин, Аллагьны мадрасасын, шо яхшы ишге адам, бусурман чапма тарыкъ, не тюгюл эсе, бугюн мундабыз, тангала Аллагьны алдында. Аллагьны алдына баргъан заманда, валлагь, Аллагь, сен берген рызкъыны, малны, матагьны мен харжладым сени ёлунгда. Она шо болажакъ инсангъа бар затындан къутултагъан зат. Барлар да бере, ёкълар гелип бир таш салса да, къошулса да, шону этеген заманда межитни, шо да, шо янына бек зувап, кёмек де бола. Бар да, бар акъча да берип болмай ишде. Ону учун ишлейген адам бар. Гьали акъча берсенг де ишлеме тарыкъ, акъча ишлемей чю. Ону учун адам къайсы янындан къошулса да, къошулса, шону этеген заманда, шо зувап янындан. Тюз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю шу межитге, Мадинагъа гёчген заманда, бу биревлер айтгъан, уьй этейик деген, бу Пайхаммар айтгъан, уьй этмейбиз деген. Биринчи межит этебиз деген. Межитде оьзю ишлеме башлагъан. Ону учун бу Завур айтагъанлай, акъчаны берген учун да о акъча ишлемей, онда адам тарыкъ, чабып айланма тарыкъ, онда бир затны битип къалмай. Кёп адамны, гьали масала, шу межит этеген заманда, биз даже билмей элмейик, шу межит этеген заманда, гьали бу Агьмат Пашагъай, тёбедеги шу архитектор айтды, шуну къалкъысын ябагъангъа бек кёмек этди Акъаважини, айта гьали шу биздеги Арслан-Гьажи Акъаважи. ЖБИ-де ишлей болмуш затда, тёбеде. Шу бир зат да этмей къарап, биревню, гьар ким оьзюню болагъан кёмеги, ону чабып айланып, бары да уьстюндеги шу къалкъыны ичине швеллер, бар затны Акъаважи этдирген, къара. Экинчиси буса, акъчасы бар адам, барыгъыз да таныйсыз бу Таймаз затны, Басир агъайны. Шу алдына трактор да бар эди, пыты-пыты дейми, не, шо трактор. Шо трактор булан эски юртда межитни ташын барын да ташыгъан шунда. Къара, инсан, болагъанлар олай этме тарыкъ, болагъанлар булай. Ким нечик къол къошуп боламса, Завур айтагъанлай, къырда турма ярамай. Гирме тарыкъ, къошулма тарыкъ. Ким къолу булан, ким сёзю булан, ким не затындан боламса, дагъы зат болмаймыса, уллу адам гелип таягъындан: «Яшлар, сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь». Бир зат этмей, къара, сёз. «Сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь». Юрегинден сююнсе, шондан дагъы уллу кёмек ёкъ жагьиллеге. Ону учун бар зат акъчадан битмей. Адам бары да основной тарыкъ, инсанны нияты, къуваты дегендей тарыкъ обязательно межитге.